ただいまから、セミナーを始めますけれども、ちょっと今マイクの試験中です。ただいまマイクの試験中です。あと1分ほどで開催いたします。はい、時間になりましたので、始めたいと思います。本日はご参加いただきましてありがとうございます。営業の本日の司会を務めさせていただきます、テックサポートマネジメントの原と申します。エニーロジックサプライチェーン最適化&シミュレーションウェビナーにご参加いただきまして誠にありがとうございます。それではエニーロジスティックスの本日のウェビナーの予定をご案内いたします。今、これからご挨拶、今、ただいましております、テックサポートマネジメントの原が司会を務めさせていただきます。私の、プレゼンテーションの後にですね、本日はエニーロジック社からプロダクトマネージャーのステパンが参加しておりますので、エニーロジスティックスの概要について、ご案内いたします。この概要について、スライドはすべて日本語ですが、今回英語での説明となりますので、ご了承いただければと思います。その後、エニーロジスティックスのデモを弊社技術の猿渡が実施いたします。今回は3つの分野の分析をご紹介します。グリーンフィールド分析、ネットワーク最適化、安全在庫推定と、この3つをデモンストレーションをいたします。Q&A についてはまたご案内いたしますので、その都度質問をお受けいたします。エニロジックの代理店として、テックサポートマネジメント有限会社は日本で唯一の代理店になります。神奈川サイエンスパークにて創立しまして、2000年に創立、2001年に有限会社を設立して、2002年からエニーロジック社と代理店契約を締結して、エニーロジック社の製品を販売をしております。現在は神奈川県川崎市川崎区の方のオフィスがあります。取扱い製品は、エニーロジック社のエニーロジックシミュレーションツール、エニーロジッククラウド、エニーロジスティックス、ロジスティックス、今日ご紹介する商品ですけれども、サプライチェーン最適化ソリューション、その他に、ウィンドチル、ウィンチル、クイックサービス、ゴーペル製品と、バンダリースキャンテストとか、こういったものも販売をしております。エニーロジック社の歴史について簡単にご案内いたします。1992年にロシアのサンクトペテルブルグで XJ テクノロジーとして会社を設立しました。現在はエニーロジックカンパニーという形の名前に変更されています。アメリカのウィンターシミュレーションカンファレンスでエニーロジックを初公開いたしました。2002年に XJ テクノロジーが、エニーロジック、XJ テクノロジーとエニーロジックの代理店契約を締結。2012年にエニーロジックカンパニーに社名を変更しました。そして、今回ご紹介するエニーロジスティックスを2016年から販売しております。エニーロジック9、これ商品ちょっと違うんですけども、エニーロジック9というのが来年のですね、秋、リリース予定です。それに伴ってエニーロジスティックスも何らかの新製品が出る予定かと思います。拠点は、営業本部はシカゴ、アメリカになります。あと、ヨーロッパの拠点がパリ。あと、開発拠点はロシア、サンクトペテルブルク。という形になります。これまでに販売したワールドワイドのベースですので、全部日本での会社ということではないんですけども、こういった会社さんに販売をしております。で、ここにはエニロジックとのシミュレーションツールとエニロジスティックス、サプライチェーンのソフトウェア、これ両方とも混ざってますので、はい、そういうこういったお客様にご利用いただいています。すでにご存知かと思いますけれども、エニーロジック PLE というパーソナルラーニングエディションという無料版がございます。無料でお試しいただける
版がありますので、ぜひこの機会にダウンロードいただければと思います。ダウンロードページはですね、こちらのエニーロジスティックスというホームページですね、.jp、anylogistics.jp でダウンロードが可能です。日本語マニュアルがございます。これ現在200ページぐらいなんですけれども、これの、日本語入門マニュアルがございますので、ご希望のお客様は弊社まで電子メールでご依頼いただければ幸いです。info@tsminc.co.jp までご連絡ください。それでは、エニーロジックの概要として、エニーロジック社プロダクトマネージャーのステファンから発表がございますので、皆さんこれから発表いたします。それでは、発表をお願いいたします。 Hello, my name is Stepan. I'm the product manager at the Annual Logistics team, and today I will present、the modern methods of solving problems in supply chain in the business environmentthe supply chain optimization and simulation, and how they can be applied in the Annual Logistics software tools. So a little bit about our company. We're a global software company. We're the Annual Logic company, and I think many of you know us. We produce two products. The main one, the first one, is Annual Logic simulation modeling software.General purpose simulation software, and Annual Logistics is supply chain analytics software that we will talk about today. So we have a partner network worldwide. Tech Support Management is our Japanese partner, and today I will present the theoretical part and give a brief overview of Annual Logistics software, and my colleagues from Tech Support Management will do the demonstrationconduct the demonstration of the tool on practical examples. So here are our notable customers in Japan. Some of our customers, we're a global leader in the simulation and optimization technology, and these are some of our company's customers from Japan. So let's get down to the presentation, andLet me begin with this statement. So if your company runs a supply chain, your supply chain is being constantly evaluated, and you have to answer a lot of questions all the way through your management process. Like, what should be the design of our physical supply chain? How much products should we produce and store? What if we introduce new products? What kind of manufacturing policies we should apply, what inventory policies, like some risks, some randomness, like what if our workers go on strike, what should be our way of handling such unexpected complexities. So all of these questions we as supply chain managers have to answer, and if we put them on a pyramid, we'll see the following picture. Like, imagine that the top of the pyramid are kind of high abstraction problems that would require less details to solve them, such as, for example, questions such as where to locate DCs and factories, where to stock products from master planning. And the bottom of the pyramid are low abstraction problems, which require more and more detailto solve them, such as, for example, transportation planning, risk analysis, and even down to the level of one facility inside supply chain, like how processes inside a factory influence the processes in the whole network. So how these problems are solved today? There are some common methods, and possiblythe most widespread technique is using spreadsheets or Excel. And everybody knows Excel, macros, scripts, and everybody uses them. Well, everybody uses Excel to
in supply chain management. I think it's the most widespread tool and the simplest one, but the application area of it is limited since it's hard to manage really big and complex models and hard to sustain them. There are also other methods, such as, for example, analytical optimization and dynamic simulation. If we talk about analytical optimization, it's used to actually address supply chain problems which can be described as a set of linear equations. And optimization is something that provides you with an answer to a specific, like, with an answer to questions where you have to calculate the best combination of facilities in a supply chain, for example, or find out the best set of flows that would go through these facilities. Things like that. Dynamic simulation is a more detailed method for more detailed supply chain models and considers dynamic specific logic and randomness, and it considers it's not a set of linear equations but rather a set of rules that you define to represent the real supply chain in a model. So these are two techniques and two methods that we will talk about today. Spreadsheets, we consider them a useful element, but really for simple problems. And for really complex problems, you have to use something more intuitive, more user-friendly, with an interface like that, for example, where you can visually validate how things work and see on the maps really what's happening in the supply chain. Also, if we apply these methods to the pyramid of supply chain problems, you will see that analytical methods would cover the problems with the least level of detail, such as supply chain design, where to locate facilities, for example, and master planning. And the dynamic simulation methods would take care of the rest. Basically, with dynamic simulation models, you can handle any problems from identifying inventory policy parameters or safety stock parameters or optimize for service level, resource planning and so on, even down to the level one of one factory, as I said, for example, how the process inside a factory would influence the whole supply chain. Now let's see a little bit more what's the difference between analytical and simulation methods. If we talk about analytical models, you have to, as a modeler, you have to use some generalization. As we said, it uses a high level of abstraction, so low level of detail. And if you take your actual supply chain with its actual products, orders, ordering rules, production rules, and so on, and we as modelers have to simplify and represent the network as a supply chain model, which is a set of basically flows through some specific nodes in a network, basically as a set of linear equations for a solver, but using a visual user interface. So time is represented as periods, not as an actual time flow. Products are as flows per period, resources flows per period, and so on and so forth. And what is also important, facilities, we can only calculate throughput for facilities, but not the actual capacity. And for sure, we cannot take into account randomness because we're only, analytical models are deterministic. And you can conduct optimization over these models. So the problems that you can address with them is supply chain design, such as where to locate facilities,
and determine product flows between them and the size of these flows. Also, some master planning by period, where to produce or stock products, the production plan for your factories, and estimate fleet size if we take transportation. On the other hand, dynamic simulation models would allow you to do a more detailed analysis. And here we as modelers can take into account many more details, such as time, for example. The actual time can be represented in simulation models, not just a set of periods where the data is static, but the data changes dynamically, the data that we can monitor. And the logic of the supply chains is, like, for example, inventory policies or transportation or sourcing policies that we use is represented really as the set of rules that we apply at each given moment in time to, like, process our orders, for example, in inventory. So let's look at the example. Let's look how a dynamic simulation model looks. So imagine we have a supply chain, simple one that consists of a customer, a DC, a factory, and a supplier. And a simulation model is a set of logical rules. So basically, our customer places orders for 300 units per day, 4 days a week. And in our warehouse, our initial inventory is 3,000. If inventory falls below a certain level, we order a new batch of 3,000 units. Our factory, if it has enough orders for 3,000 units, then production is started. But then if raw material drops below a certain level, we order from our supplier. And the supplier workers can sometimes go on strike. So as we said, simulation is a set of logical rules that we set over time. So these are the rules that we have set, and this is the modeling time. When we run the model, what happens? On day one, the customer orders 300 units. Day two, orders 300 units. Day three, day four, they order for 300 units. On day five, our DC runs out of stock. Well, our stock falls below our reordering point, and we have to order once more from our factory. The factory starts production, the raw material stock falls below a reordering point, and we order raw materials from the supplier. And the supplier workers are on strike, so we cannot process the order. This is the way simulation models work, and we set the rules, and we play the rules over time. We see how it goes. So the output of the system, of the simulation model, is actually the behavior of system over time. And we can see on charts how the behavior of the inventory at a DC, what it was like at each given day. And we can see in dynamics and analyze really what was happening, not on average, but at any given moment in time. So what are the problems that can be addressed with simulation models? With optimization, we answered the question what the plan for the supply chain should be. Simulation, on the other hand, would answer the question what will happen if we implement this plan. So what you can do is basically convert an optimization model into a simulation model. For example, AN Logistics provide this functionality, and run this scenario to understand how the supply chain would behave over time if we structure it like this. So basically, a simulation model is kind of a digital twin of our supply chain that represents the network with the rules as they are. And with it, we can answer questions such as identify the optimal set of inventory policies, sourcing policies, transportation policies for our network, as well as understand, for example, what the capacity should be of our warehouses, not just throughput, but
also a capacity, a real capacity. And simulation is basically a tool for a more in-depth analysis where we can fine-tune a lot of little details and discover different hypotheses and understand what ifs. In addition, well, with simulation we can run a risk assessment, because simulation modeling is a method that can allow for randomness, for taking into account randomness instead of just using values in our input data. We can use random distributions, statistical distributions, as well as we can take into account randomly occurring events. And that's how we can run risk assessment. This is what my colleagues will show later on. So we have network optimization, we have simulation, we have a greenfield analysis, which is also an analytical method in any logistics, and transportation optimization. These are the tools that any logistics provides, and moving forward we will show how they can be used. And these are different types of experiments. So how is work with any logistics software structured? Any logistics software takes input data as scenarios, and we can have many scenarios, and we run experiments over these scenarios. We can have analytical methods, analytical experiments, such as, for example, optimization, and we have simulation experiments. For example, we know that simulation is a more in-depth method of analysis than optimization, and we can work like incrementally, begin with something simpler, for example, optimization. So we can conduct network optimization to identify where the locations of our warehouses should be, and convert the results of this experiment to a new scenario, and run a dynamic simulation experiment over this scenario. Like, for example, first we can run just a what-if scenario to visualize our supply chain and see how it behaves over time, then convert the results of it to another scenario and run risk analysis over it, and so on and so forth. And any logistics is a tool that allows, for using both analytical methods, and it has IBM iLog Cplex engine underneath, as well as dynamic simulation methods, as it uses any logic simulation software underneath. And the uniqueness of any logistics is that it combines these methods under one tool. So any logistics enables you to experiment and analyze your supply chain, create its digital twin, and as well as it has a powerful visualization on the map. You will just I have already shown you, and you will see just in a minute what the visualization and animation capabilities are, and dashboard capabilities to observe how the supply chain works and analyze in detail different statistics. So I will not take a lot of your time, and I will pass over the word to my colleagues to show any logistics in action. Thank you. どうもステファン、ありがとうございます。それではQ&A についてはこの後皆さんにお伺いしますので、引き続きサプライチェーンの最適化デモを実施したいと思います。まず、Any Logistics Demo 1として、グリーンフィールド分析というのをご紹介いたします。このグリーンフィールド分析につきましては、じゃあどんなことをやるのかということになるんですけれども、ちょうど画面の右側の方にですね、日本の地図があると思うんですけども、ここにこういった、なんか、緑っぽい、こう、ブツブツがありますけれども、これはお客様の位置と思っていただければいいと思います。
そのお客様が注文する、製品の注文を、まあ、ある一定期間ですると。そういった場合、例えば DC、ディストリビューションセンター、流通センターをどこに、日本のどこに配置すれば良いのかの大まかな位置を把握する。ここは大まかな位置ですね。先ほどセファンが説明してくれたこう三角形の中の、抽象度の高い上の部分ですね。三角形の部分に相当する分析になります。まず DC の配置をお客様の需要を考慮してどこがいいかの大まかな位置を見つけるのがグリーンフィールド分析ということになります。どういったデータが必要かというとお客さんの、まあ、実際の位置ですね、それから製品の情報、それからお客様の注文量ですね、あと DC の位置はそれに応じて設定されます。はい、実際に見ていただく方が、分かりやすいかと思いますので、それでは、ですね、グリーンフィールド分析デモに入りたいと思います。それでは、猿渡さん、よろしくお願いします。テックサポートマネジメントの技術サポートを担当しております、猿渡と申します。これから、GFA、グリーンフィールドアナライシスですね、のデモをご紹介したいと思います。まず今日ご紹介するシナリオですねは、日本の100都市に9種類の医薬品を販売するということを想定しています。グリーンフィードアナライシスでは配送に用いる施設の最適な位置を計算するというデモになります。今画面、見えているかと思いますが、この右上に見えている部分が GIS マップといわれる、グローバルインフォメーションになります。画面下部にあるテーブルですね、を操作することによってインプットデータ、元になるデータを与えてシミュレーションを実行していくという流れになります。それではですね、計算の元となるデータの方を確認していきたいと思います。テーブル名がこの左側、左下に表示されています。で、切り替えることで詳細な、まあ、内容をですね、確認していくということが可能になります。カスタマーテーブルには100種類の都市ですね、日本の100都市の情報が入力されています。で、それぞれの位置ですね、位置情報はロケーションテーブルに記録されています。それから今回のシナリオで販売する9種類の製品についてはプロダクトテーブルの方に情報が記載されています。そしてデマンドですね、需要については100都市そして9種類という、まあ、それぞれのですね、デマンドの方が登録してあります。左側、テーブル名の後に見えているのがレコード数になります。カスタマーが100に対して、プロダクトが9、それぞれのデマンドになりますので、900件ですね、のデマンドが登録されているということになります。最後にシミュレーションをする期間になりますが、ピリオド。の方は規定では1年間が入力されています。今確認していただいたデータをもとに、配送を行う場合の DC ディストリビューションセンターの大まかな位置ですねの方を計算していくというシミュレーションになります。それではエクスペリメントですね、 GFA を実行する GFA エクスペリメントを定義していきたいと思います。GFA エクスペリメント、まあ、どういった環境で実行するかということになるのですが、大きく分けると2つ。1つはこれから探す DC などサイトの位置をですね、数を指定して実行する場合。とは別に、サービスディスタンス、まあ、輸送距離ですね、の方を指定して、何拠点見つかるか分かりませんけれども、先ほどのカスタマーデマンドに基づいて位置を計算するという2つのモードがあります。今回はサービスディスタンスが250ですね。時速50キロで5時間程度輸送するというような根拠に基づいています。それでは実行してみたいと思います。はい、で今画面の方ですね、下部のテーブルが少し切り替わっていると思いますが、これが実験の結果になります。テーブル名が並んでいたところはダッシュボードと言われる形で実験の結果を出力しています。はい、
で、先ほどの条件ですね、1日あたりのサービスディスタンスを250という制限をかけて実行したところ、サイトですね、DC センターとして5箇所が計算されたという結果になります。カスタマーの方はちょっと見づらいので非表示にしますけれども、それぞれ輸送、直線で計算していますので、このように、配送のグルーピングがされたというような結果ですね。今画面の方を見ていただいているように、輸送自体は直線で計算をしていくモードになりますので、場合によっては、例えばこの九州のセンターなどはですね、少しこう道路から離れているような山の山頂にですね、配置されたりというケースが発生します。どうしてもそのデマンドに基づいて直線で計算しますので、こういったありえない場所、例えば海中であるとか、湖の中心などというケースも発生します。そこで先ほどのインプットデータですね、を同じように使うんですけれども、この GFA with load と言われるエクスペリメントを使用していただくと、先ほどの計算結果、直線ではなくてですね、道路情報までを考慮して計算することができます。実際に実行するには少しデータのダウンロードですね、経路情報などのダウンロードが必要になりますので、処理に時間がかかる場合もありますが、より詳細に分析することができるモードになります。それではこの道路情報を加味した実験の方を行ってみたいと思います。この道路情報、すみません、実行してしまいましたけれども、はサービスディスタンスの方は制限することはできません。で、サイト数を5というふうに計算しています。これは先ほどの道路情報なしでディスタンスが250に制限した結果が、サイト数が5つでしたので、同じ結果になるようにナンバーオブサイトに5を入力しています。で、道路情報を読み込んで、実行しますので、少し動作の方が時間がかかっておりますが、こちらが事前に行っていた実験の結果になります。サイト数の方は同じにしてありますので、ほぼ同様の位置に確認できると思います。先ほどの結果ですね、道路情報なしの場合と比較しても、少しだけ位置が調整されていることが確認できるかと思います。で、特に山頂、山の頂上に発生していた、九州といわれるブロックですけれども、を確認していただくと、山頂ではなく、正しくこう道路情報を加味してですね、ここが立地としていいかどうかは、この後まだ分析が必要なんですけれども、山頂ではなく、ちゃんと道路に即した部分に配置されるということが確認できるかと思います。で、事前に先ほどのデモでスライドでご紹介があったように、実験結果ですね、をさらに次のベースとして、コンバートを行って分析を続けていくというような流れになります。そこで簡単なデモではあるんですけれども、今実験の結果ですね、5つのサイトが見つかりましたと。で、その5つのセンター倉庫に配送する上位の DC の方を計算したいと思います。そこで、今現在、結果ですね、このリザルトを右クリックしていただくことで、次のシナリオにコンバートすることが可能です。で、コンバートすると、インプットデータの方が事前に、計算された5つのサイトを含むインプットデータになっている、シナリオになっているということですね。で、この5つのサイトに配送する上位のセンターを見つけたいということになりますので、データはこのままで、GFA エクスペリメント with 道路の方はちょっと時間がかかってしまいましたので、エクスペリメントの方を使ってみたいと思います。上位のサイト数は1、そして、プロダクトユニットの単位ですね、などを合わせていただいて、新たに計算した結果、表示するアイコンがこちらになります。同じアイコンを表示すると少し分かりにくいので、色違いのアイコンを選択したいと思います。そして配送する対象がカスタマーではなく、先ほど分析した5箇所のサイトですね、に流通を行うような形に変更します。そして実行すると、
ですね、ちょっとアイコンの方が、既存のアイコンの方が抜けていましたので、こちらが既存のサイトですね。そして、このように問題があったときには、プロブレムスビューという形で、不具合があった場所をリストアップされますので、修正していただければ、実行可能になります。それでは、再度実行したいと思います。こちらが実験結果ですね。カスタマーを除外していただくと、5箇所のサイトに対して1箇所上位のサイトが見つかったということになります。関東にあったものと重なってしまっていますので、ちょっと見づらいのですが、拡大していただくと位置が、微妙にですね、位置が調整されているということがわかるかと思います。それから GIS マップではなくてですね、この右下にストラクチャービューといわれる構造図も確認することができます。こちらで確認していただくと、上位の配送センターから5箇所のサイトに配送を行い、それぞれの顧客に配送を行っているという状態が確認できるということになります。ご視聴ありがとうございました。はい。はい、どうもありがとうございます。はい。どうも、グリーンフィールドのデモありがとうございます。駆け足でちょっとご案内してたんですけれども、ご質問などどうでしょうか、ありますでしょうか、今でも結構ですし、もし、今ちょっと質問するのは、もしあれだったら、E メールでも構いませんので、どうでしょうか、皆さん、グリーンフィールドアナライシスの質問とかないでしょうか。先ほど申し上げましたように、大まかな位置を特定する。ポイントとしては、お客様の位置とお客様の需要、その需要オーダー量ですね。それが、例えば関東ですと、関東人が多いので、当然、需要が多いので、元締めの上位の DC が、東京近郊になるのは、多分そうなるんだろうなと。いう形で、考えられます。はい。それではですね、次にですね、今回は、グリーンフィールドは、デマンドですね、要は需要をもとに考えましたけど、一つ、進めまして、今度は、経費とか費用ですね、費用を考慮した実、DC の位置とかを、最適化すると。いう問題にを解決するためのネットワーク最適化ということに進んでいきたいと思います。はい。Any Logistics Demo 2、ネットワーク最適化。ネットワーク構造とサプライヤーから顧客への制約を考慮しながら、サプライチェーン施設の最上の構成と各機関の最適なフローを見つけます。簡単に言うとですね、例えば、倉庫を東京近郊に作った場合、非常に経費がかかるわけですよね。ちょっと外すと、今度は輸送の費用がかかるとか、そういったような場所によってですね、様々なメリットもあるし、デメリットもあると。そういったようなものをいろいろ比較、検討しながら、最終的にここにしようという、そういう費用とか、そういうコストですね。そういうものをに注目して最大の利益を得るためにはどういうふうにすればよいかと、どこに配置すればいいかと、基本的には似てるんですけど、もう少し細かな分析になります。これはグリーンフィールド分析をもとにしてやることももちろんできますし、個々にすでにあるいくつかの候補の DC をどこを使うかとか、どこを使うのが一番いいのかとか、そういったことにもよく利用されております。それでは、実際のデモをこれからお送りいたしますので、サラーテさんよろしくお願いいたします。はい、それではですね、先ほどの GFA から少し進めまして、ネットワークオプティマイゼーションというモードで実行してみたいと思います。モードはこちらですね。で、切り替えていくことが可能になります。はい。で今回行うデモのシナリオとしてはですね、日本のモデルになりますので、岡山で作られた刃物を DC、ウェアハウスと経由してお客様に販売するというサプライチェーンを想定しております。
配送に用いるディストリビューションセンター、DC ですね、の最適な選択、先ほどは1でしたけれども、今回はもう1はすでに登録してありますので、どのセンターを使ったら最適なのかといったところをですね、計算していくというモードになります。画面上ですね、少しアイコンの方が増えていると思いますが、今言った情報が登録されていますので、お客様が100拠点、それから DC やウェアハウス、ファクトリーですね、などが登録されているという形になります。はい、それではですね、計算の元となるデータの方を詳細に確認していきたいと思います。先ほどより使えるテーブルですね、情報の数がまず増えております。それから同じ名前のテーブルだったとしてもですね、使える情報が違いますので、細かくはこの詳細なテーブルですね、の方はコスト情報などを加味して登録ができるようになっております。まずは DC やファクトリーの情報登録してある DC& ファクトリー。こちらに画面上、今アイコンがちょうど表示できておりますが、この情報が登録されているということになります。アイコンが変えてあるというのは、まあ、視覚的に見やすくするという使い方ですね。はい。それからカスタマー。まあ、こちらは先ほどと同じですね。日本の100カ所のお客さんを指定してあります。そして、ロケーションテーブル。これは位置情報になりますので、今回はカスタマー、お客だけではなくて、DC やファクトリーの位置も登録してあります。なので、数的には109箇所、109行の登録があるということですね。そして、数が増えてきますので、グループというテーブルを使うことで、情報をグルーピングして、例えばウェアハウスというふうにまとめておく。カスタマーとまとめる、そしてこの名前で指定をするというような使い方が可能になっております。それからプロダクト、製品の情報ですね。先ほどはネームとユニット、GFA ではその2つしかなかったんですが、コストを加味して計算ができますので、売価、セリングプライスやコスト、それから通貨単位なども登録することが可能です。そしてデマンドですね。こちら今回は100箇所のお客に1種類ですから100行の情報が登録してあります。ただ先ほどとは違ってですね、ヒストリックデマンドという形式で登録してあります。こちらを使っていただくと、詳細な情報を読み込んで過去のデータをもとに実行するということが可能になります。それからプロダクトストレージですね。各サイトのストレージ、在庫を保管に関する情報などを定義しておくことができます。そして、今回は、まあ、工場から配送を行うという形にしてありますので、刃物を製造するという過程、プロダクション、製造に関するテーブルですね、が登録してあります。それから、フロー、製品のフローに関するプロダクトフローテーブルですね。そして、どういった経路で運ぶのか、そしてその経路にかかる費用はといわれる道路情報、経路情報を登録しているパステーブルですね。それから施設の管理費やキャリングコスト、保管費などを登録することができるファシリティエクスペンスというテーブル。これらのデータをですね、元にコストを計算して、売価と、まあ、引き算を行いながらですね、プロフィット、売上を最大にするという最適化実験になります。それではですね、実験の方を行ってみたいと思います。ネットワークオプティマイゼーションエクスペリメントを選択します。で今回特に指定する情報はありませんが、まあ、ベストな回が欲しいのか、上位何件が欲しいのかという形で、この見つける項目数を指定することは可能です。今回は、まあ、ベストな回だけという形で実行したいと思います。はい、こちらが実験結果になります。ダッシュボードですね。そして、最適な回だけがピックアップされています。選択をしていただくと、このように、最適な組み合わせですね。DC センターの組み合わせを確認することができます。先ほど紫色に表示されていた DC センター、ディストリビューションセンターなんですが、3つあった拠点が1つになっています。つまり、この拠点を使って配送を行うということが、まあ、売上を最大にすることができますよ。売上としては、6億5000万ですかね、売上げることができましたという計算結果になります。残りの2つのサイトは正しく除外されているというのが、ストラクチャービューを確認していただくと、
このように、これは三好ですね。三好のセンターだけ活用して、あとは使っていませんよという状態を確認することができます。以上がネットワークオプティマイゼーションの解説になります。ご視聴ありがとうございました。はい、サラデさんどうもありがとうございました。今、ネットワークオプティマイゼーションということでやりました。お気づきになったかと思うんですけれども、いろいろなテーブルがあるので、そのテーブルは実際に Excel 等で作られたテーブルをインポートして使うことができますので、あとデマンドでヒストリカルデータっていうのを説明しておりましたけども、すでに、いついっか誰だけどれだけ発注するというようなそういったデータがあればですね、それを使うこともできますと。そういった感じの説明でした。はい、どうでしょうか。Q&A の時間になりました。何か質問とかございますでしょうか。これについてはですね、よくある質問というか、いくつかの候補 の DC のうちどれを使うべきかと。グリーンフィールドの場合は、どこに置いたらいいのかと。いうのからそれを発展させて、じゃあ実際、既存のものまたは新設をした方がいいのかということで、いくつかの候補地、既存のものとそれから新設するであろう場所を比較するとかやって、利益を最大化するにはどの実際にこの新規に作った方がいいかもしれない、じゃあ試してみようというような感じで、試せるかなと思います。はい、質問の方ちょっとまだないようなので、もしよろしければ最後のまとめでまたご質問いただければと思います。はい、それではですね、エニロジスティックスデモ3、安全在庫推定セーフティーストックエスティメーションに移りたいと思います。これで本日のデモは終わりになります。その他にたくさんの機能があるんですけれども、今回はこの3つを、ご紹介で終わりたいと思います。先ほどのデモ1とデモ2がアナラティカルメソッドという分析的手法に、でやられてますけれども、今度は、安全在庫推定についてはシミュレーションとして、どれだけ在庫を持つべきかということ、在庫を持っていればお客様にサービスレベル 100%、 つまり指定した時間に届けられるか 100% 届けられるかというように、サービスレベルを1や 100% にするために必要な在庫レベルを推定するという形の計算になります。ここを見ていただくと分かるんです。まずそれが概要ですね。で、顧客主なデータは顧客、DC、サプライヤー、製品、在庫、ポリシー、需要って書いてあります。ここで重要なのが在庫ポリシーになります。つまりどれだけ在庫する、そういった決まりですね、を設定しなければ、当然お客様に定時に商品が届けられないということで、当然在庫がなければ届かないでしょうし、はい。そこで、一般的によく使う例としてMinMaxポリシーというのがあります。このMinMaxポリシーというのは、どういうことかということなんですけれども、MinMaxポリシー、製品、例えば10個、在庫が10個下回ったら、100個まで、在庫を置くというようなポリシーがあったとします。そうすると、在庫レベルが補充ポイント10、S、スモール S が10、それを下回ったら、つまり10個を下回ったときに100個まで追加注文しましょうというのが、ラージ S が100。これを MinMax ポリシーと言っています。スモール S が10、ラージ S が100とすると、S が、スモール S が10を切ったとき100まで追加しましょうというような考えですね。それに加えて、セーフティストックを、サービスレベルを1にするには、セーフティストック、安全在庫をどれぐらい上積みすればいいのかをこれから推定します。はい。それへんをこのデモでご案内しますので、
そういった MinMax ポリシーっていうのが出てきましたら、このことだなと思っていただければと思います。はい、それではデモに、3に入りたいと思います。はい、それではですね、今度はシミュレーションモードで、実験を、セーフティーストックの安全在庫の計算を行ってみたいと思います。今回のシナリオですね、はまた日本がテーマなんですけれども、日本国内に3カ所製薬会社があります。製薬会社と言っておりますが、内部ではサプライヤーという扱いですね。で、サプライヤーから DC センター、これも2階層にしてありますけれども、関東にある DC センターを経由して、全国5カ所のウェアハウスを経由します。その後ですね、日本全国100カ所のお客様に薬を届けるというような構造になっております。その際、まあ、DC ディストリビションセンターやウェアハウスでどれだけの在庫を持つべきなのかという安全在庫量の計算になっていきます。はい、先ほどまでと同様にですね、テーブルの方を確認していきたいと思います。テーブル数の方もまた増えているかと思いますが、基本的には、まあ、カスタマーテーブルでお客さんの情報を登録します。はい、それから DC、ファクトリーがありましたので、先ほどご説明したように DC が1、ウェアハウスが5箇所ですね、入力してあります。そして、元となる製薬会社さんですね、サプライヤーはこちらにサプライヤーズテーブルに記録してあります。アイコンの形も修正してあります。はい、場合によっては色ですね、形は変えることはできないんですが、色の方は変更することは可能です。こちらがカスタマー、ウェアハウス、ファクトリー、サプライヤーという扱いですね。それからプロダクト。これは GFA の時と同じなんですけれども、まあ、9種類の薬ですね。薬品を登録してあります。そしてデマンドが900行。100箇所のお客様に対して9種類ですね。そしてインベントリーポリシーですね。を登録してあります。先ほど説明があったように SS ポリシー、MinMax ポリシーを使っておりますので、まあ、DC である薬品の発注点としては、この7468、その在庫量を下回った場合に、14936になるように発注をかけるというルールで登録してあります。はい、そして、配送を行うにあたってのソーシングポリシーですね。で、ソーシングを行うためのビークルタイプ、車両の情報になります。それから、その車両がどのサイトにどれだけ、まあ、待機しているのかといわれるフリートテーブルですね。配送を行うに際して、まあ、ミルクランといわれる経路、1回行って1回戻るので約ルートを周回して配送を行うようなミルクランを行う場合にはミルクランテーブルに記録をしていただきます。それから道路の情報、経路の情報ですね、を記録するパステーブル。ここには、まあ、トンキロで登録してあったりという、輸送にかかるコストが登録できるようになっております。それから、プロセッシングタイムですね。こちらに関しては、受け入れインバウンドやアウトバウンドにかかる時間などを登録しておくことができます。で、一定ではなくて、トライアングラーなど確率関数ですね、を使うことで、シミュレーションとして動作する確率的な動作のベースを作っているという使い方ですね。それから施設費、ファシリティエクスペンスの方も登録がしてあります。で、デマンド、先ほどネットワークオプティマイゼーションはヒストリックデマンドでしたが、今回はピリオディックにしてあります。ですが、この量の方ですね、に確率関数を使って、揺らぎが発生するようにですね、調整をしてある。そういったインプットデータ、元データになります。それではですね、以上のデータをもとにシミュレーションを行ってみたいと思います。まずは最適化実験ではなくてですね、通常にシミュレーションを行う。今のインプットデータをもとに実験を行うだけになります。まず現状を確認する As is モデルとして実行するという意味合いがあります。実行していただくと、輸送が発生した場合にこの経路上ですね、少しアニメーションが移動していくというのも確認できます。今回はもう結果が欲しいので、最速ですね、シミュレーションの実行時間を最速に切り替えることで、結果だけ、1年を計算した結果ですね、
をダッシュボードの方に表示します。はい、で実験が完了したらですね、保存をしておくことをお勧めします。でその結果を詳細に分析をして、セーフティーストックの実験に移っていくということになります。はい、ちょっと保存の方が時間がかかっておりますが、はい、こちらが現在の結果ですね。で、サービスレベルを確認していただくと、現在のサービスレベルがこちらになります。チャートの方を拡大して、少し表示の方ですね、拡大していきたいと思いますが、低いものだと 95% サービスレベルが少し低下しているというところを確認できるかと思います。でなぜ低下しているかというところなんですが、まあ、在庫が足りていないアベラブルインベントリーですね、の方を確認していただくと、よいしょ。はい、ちょっとここなんですけれども、前半の部分で、在庫量がゼロを下回る、つまり在庫切れを起こしているバックログですね、が確認できると思います。で現状このような状態にあるということなんですが、こちらをセーフティストックエスティメーションを行うことで、在庫量、安全在庫量を計算していきます。で、求めるサービスレベルの方を指定します。サービスレベルは 100% ですね。つまり在庫切れが起きないように、安全在庫量を計算したいということになります。それでは実行したいと思います。で、この下ですね、ダッシュボードに出力されているものが実行結果になります。試行回数としてレプリケーション10を指定していますから、10回実験を行っているということになります。でこの10回、行った実験、それぞれの結果がばらつきがあります。これはユニフォーム関数を使ってばらつきを起こしているからですね。で計算されたこの結果の平均値が安全在庫として、次のシナリオに転記されていく形になります。それでは安全在庫 100% ですね、在庫レベル、サービスレベルが 100% になるように調整を行ってみましたので、先ほどの実験前の結果と比較をして、実験を行ってみたいと思います。実験結果、リザルトですね。こちらの方を新たなシミュレーションシナリオとしてコンバートします。で今度使うエクスペリメントですね。まあ、このコンパリゾンエクスペリメントを使っていただいて、最適化実験前のデータとの比較を行うということになります。で比較するシナリオを選択することができたら、結果として出力する内容ですね、の方を選択していきます。さまざまなチャートなど出力が用意してあります。KPI が用意してありますが、この中で、今回は、まあ、サービスレベルですね、を確認したいので、サービスレベル。それから、その他にもですね、在庫の方も確認したいと思いますので、キャリングコストの方も確認してみたいと思います。はい、それから売上プロフィットを出力したいと思います。はい、で選択ができたら実験を実行したいと思います。はい、実験が完了するとダッシュボードの方に結果が出力されます。この1行目の方が現在ベースにあるものになりますので最適化後の結果ですね。そして最適化実験前のものがこちら。サービスレベルだけを確認していただいても実験前は 98% だったものが、まあ、平均値ですけれども一応 100% ですね、をクリアしているということが確認できると思います。以上が最適化、安全在庫の最適化実験になります。ありがとうございました。はい。スタレさん、ありがとうございます。はい。どうも、スタレさん、ありがとうございます。Q&A のセッションなんですけれども、どうでしょうか。今、ご質問いただいているようなんですけども、一つ、チャットの方で、
いただいているようなんですけど、ちょっと今それで準備していますので、安全材、あ、ごめんなさい。エクスペンスタイプの、あれですね、タイプを追加することができるかという質問がいただいてますので、それについて、ちょっと英語になっちゃうんですけども、ステファンの方から説明をしてもらいますので、準備しますので、ちょっとお待ちいただけますでしょうか。So as I understand, the question is about if we can customize expense types in any logistics. Yes, we can, because as I said, any logistics is seamlessly integrated with any logic software, and any logic in this case can be used as an editor for cost calculators. So you can extend functionality. This is called extensions. And extensions can be written in Java code. It requires some skill, but it's possible and open for any user. So you can customize expense types, cost calculations, and as well as any policy, such as inventory policy, transportation policy, or maybe sourcing policy. So this is customizable, yes. Okay. Can you show the window, the screen, to show where it is? You can change right now. I don't think I have it right now with me. Okay. Hero, maybe Hero has it. It's the extension manager. Okay. ちょっとですね、今この問題についてご質問いただいた方、もしよろしければ。弊社までご連絡いただければ、もう少し詳しい情報ができますけれども、基本的に各項目とかでですね、はい、各項目をですね、カスタマイズできる、別に今回のいただいた内容のエクスペンスタイプ以外の項目も、Java コードを利用することによって、追加できますよという説明になります。その場所についてちょっと今会の方でウィンドウの方を開いてご説明ができないので、状態ではないので、また後日ご案内いたしますので、もし、そういった質問いただいた方はEメールでご連絡いただければと思います。はい、ステファン、Thank you very much. Okay.それではですね、今、私の画面見えてるでしょうか。その他の質問何かありましたら、いただければと思いますけれども。はい。はい。もう、今回、こういったウェビナーということで、Any Logisticsの、非常にこう、入門的なウェビナーを今回実施しました。たった1時間程度の時間ですので、あ、こういうことができるんだなということをご理解いただければいいかなと思います。はい。それでですね、この件に関してのお問い合わせ等に、つきましては、弊社、神奈川県川崎市のこちらのオフィスの方に、info@tsminc.co.jp の方にメールいただければ幸いです。現在、弊社も在宅勤務がまだやっておりますので、オフィスに誰もいない場合もありますので、その場合、メールの方が早くコンタクトができますので、メールの方でご連絡いただければと思います。合わせまして、www.anylogistics.jp、
あと弊社のホームページ tsminc.co.jp の方もご覧いただければと思います。ともに日本語、anylogistics.jp ももちろん日本語で表示されてますので、サプライチェーンの非常に多くの情報が書かれておりますので、この機会にまたご一読いただければと思います。はい。それでは、本日はどうもご参加ありがとうございました。今後ともよろしくお願いいたします。これで終わりたいと思います。以上です。ありがとうございました。失礼します。I also wanted to say thank you for participation and invite you to the Facebook group of AnyLogic where we post updates in Japanese. This is AnyLogic.jp at Facebook. You can find it and you can find some news about simulation, AnyLogic and AnyLogistics in Facebook there. Thank you. Yeah. Thank you, Stepan. And Sarata-san, 一言どうぞ。はい、本日はご視聴いただきありがとうございました。今後ともエニロジスティクスをよろしくお願いいたします。はい、それではこれで終了とさせていただきます。本日はお疲れ様でした。どうもありがとうございました。失礼します。